Ma, Mama, bikinin ayah kopi hitam kubu dong. Ma, Mama. Astaga Dragon, bapak kerjanya ngopi mulu sih tiap hari. Orang mah cari kerja kek, udah tahu beras sudah habis, susu anak habis, masih aja santai-santai ngopi. Dasar laki-laki nggak bertanggung jawab. Ngopi dulu, Ma, biar ada inspirasi. Inspirasi dari Hong Kong. Udah sana cari kerja. Mama kan tahu cari kerja sekarang susah. Kalau kagak nyogok, nggak bisa kerja, Ma. Dulu pas nikah bapak bilang bapak mau berjuang mati-matian buat nafkahin mama. Tapi mana buktinya? Malah ngopi-ngopi santai kayak nggak ada masalah. Laki-laki semua sama aja. Berarti bapak sama dong kayak Ariel Noah. Beda jauh lah. Ariel Noah kan artis, bapak mah pengangguran tetap. Tadi katanya semua laki sama aja. Pokoknya bapak harus cari kerja sekarang. Kalau pulang nggak bawa uang, mama nggak bakal kasih jatah 1 tahun. Jangan dong, Ma. Ntar kalau gondang bapak nggak bisa ganti oli, bisa-bisa turun mesin. Yaudah, makanya cari kerja. Udah malam, Ma. Mau nyari kerja kemana? Pokoknya mama nggak mau tahu. Yaudah. Ayo cari kerja. Yah, dah lah. Nyari kerja kemana ini gua malam-malam? Makin kesini, makin kesono aja cari kerja. Mau kemana, Mang? Malam-malam? Rupanya ceria wiang atuh aja. Ceria pala lu retak. Ini gua lagi sedih, Ing. Sedihnya apa sih, Mang? Ini, Ing, gua disuruh nyari kerja sama bini gua. Malam-malam. Mau nyari kerja kemana coba? Suruh jadi gigolo kali gua. Kebetulan, Mang, gua lagi nyari partner kerja ini. Kerja apa nih, Ing? Tapi pakai modal awal, Mang. Gak ngapa-ngapa, Ing. Yang penting bini gua tahu kalau gua kerja. Emang kerjanya apa nih? Main slot, Mang. Jadi ntar lu yang modalin, ntar gue yang main. Main slot apaan, Ing? Main permainan, Mang. Tinggal mencet-mencet doang, ntar dapet duit gede deh, Mang. Lah enak ya. Dapat berapa, Ing? Kadang 5 juta, kadang 10 juta. Kalau Zeus lagi baik mah bisa 20 juta, Mang. Buset, gurih itu mah. Tapi gua nggak ada modal, Ing. Lu kan udah nikah nih, Mang. Jual aja dulu kalung bini lu, Mang. Bilang aja buat modal kerja. Iya juga ya, nggak kepikiran gua. Ya udah gua balik dulu dah ke rumah, mau ngomong sama bini gua. Ya udah gua tungguin sini, Mang. Assalamualaikum. Ma, Ma, Ma. Gimana? Udah dapet kerjanya belum? Udah, Ma. Tapi harus bayar, Ma. Lah kan tahu kita nggak punya duit. Mau bayar pakai apaan? Gimana kalau kalung mama jual dulu? Nanti kalau udah gajian, ya ganti. Katanya sih gajinya bisa 10 juta, 20 juta, Ma. Yang bener, Pak. Yaudah nih, kalung mama jual. Yaudah ya, berangkat dulu ya. Iya, Pak. Akhirnya bisa jadi orang kaya juga. Nih, Ing, udah dapat kalung bini gua. Ayo dah, kita jual, Mang, buat modal awal. Lah ayo, Ing. Tapi pasti dapat 10 juta nggak nih? Udah pasti dapat, Mang. Kalau kita berusaha, mah. Yaudah, yuk. Ayo, Ki, petir, Ki. Udah kangen ini sama petir. Ayo, Ki Zeus, biar bisa ganti kalung istri saya, Ki. Buset ya, Ki. Udah 100 putaran gak nembak-nembak. Tega bener deh, Ki. Yah, habis lagi. Oh, habis, Ing. Kata lu udah pasti menang. Iya, Mang, biasanya baru-baru emang kalah dulu. Ntar kedua, ketiga, biar udah menang. Yah, dah lah. Ngapa nggak bilang dari awal lu? Kalau begini gimana coba? Malah kalung bini gua udah kejual. Tenang aja, Mang. Berhubung ini udah nanggung, gimana kalau minta modal lagi sama bini Amang? Udah kagak ada modal lagi, Ing. Kali ada barang-barang berharga yang nggak pakai di rumah Amang. Ada TV ono. Ya udah jual aja dulu, Mang. Lah ntar gue ngeliat sinetron aja gimana? Udah puasa dulu nonton sinetron. Daripada bini lu ngomel lu pulang kagak buah hasil. Ya udah gue ambil dulu TV-nya. Nih, Ing, TV-nya udah dapet. Ya udah, ayo kita jual, Mang. Nih, Ing, kulkasnya udah dapet. Ayo kita jual lagi. Nih, Ing, antenanya udah dapet. Kuy, kita jual. Ing, pokoknya kali ini harus menang, Ing. Salah, perabotan rumah gua udah gak ada lagi. Tenang aja, Mang. Pasti dikasih menang, soalnya udah banyak keluar modal kita ini. Masa iya tega banget admin slot. Kita main di Princess dulu, Mang. Soalnya Zeus lagi kagak galak. Ayo, Ces, kasih yang cantik-cantik, Ces. Ayo, Ces, kasihanin aku, Ces. Buset dah, ngembak-ngembak doang kayak burung belekok, Princess. Ayo lah, Ces, kasih cipokan, Ces. Buset dah, tega banget Princess. Ayo, Neng Princess, buat Inten, ayo. Yah, dah lah, habis lagi modal, Mang. Ya ada, Ing, malah harapan terakhir itu. Masih ada barang yang kepake nggak, Mang, di rumah? Soalnya udah mulai lenjai nih, Princess. Udah gak ada lagi, Ing, udah bures. Baju daster bini lu ada kagak, Mang? Ada, Ing, tapi emang laku dijual baju daster. Buset, laku, Mang. Ntar kita jual di loakan. Yaudah, gue balik dulu ngambil baju daster bini gua. Assalamualaikum, Ma, Mama. Perabotan kita pada kemana, Pak? Kok pada nggak ada? TV, kulkas, mesin cuci. Jual mah buat modal kerja. Terus udah dapat kerjanya? Belum mah, ini ayah mau jual baju daster mama buat modal kerja. Astaga, emas, perabotan udah habis kejual. Ayah belum dapat kerja juga. Sekarang baju daster mama mau dijual. Bukannya cari duit, malah ngabisin banda. Kalau kayak gini caranya, mama minta cerai sekarang juga. Titik. Loh, mah, ya adalah nasib. Gara-gara si Toeng ini jadi kusut urusan. Toeng kudu tanggung jawab kalau begini. Gimana, Mang? Dapat nggak baju dasternya? Baju daster pala lu bengkak. Gua dicerain sama bini gua. Gara-gara lu perabotan gua habis. Ya adalah, terus gimana ini, Mang? Princess sudah lenje banget ini. Buset dah, bener-bener gak punya otak lu, Ing. Perabotan gua udah habis. Gua udah dicerain sama bini gua. Masih mikirin Princess lenje. Kalau kagak, anak lu aja gade, Mang. Buat depo ini. Buset dah, depo sih depo. Tapi jangan anak gua juga digade. Kagak mau mampus apa lu, Ing? Buset dah, sehari ada 10 kali admin slot telepon gue. Dikasih JP kagak, rungkad iya. Malan fotonya buto-buto bener. Halo. Halo kakak, kenalin aku Pamela kak, dari situs tergacor, terpercaya, terbaik sedunia. Ngomong-ngomong, ada apa nih nelpon saya? Udah 10 kali nelpon, namanya beda-beda. Ada yang namanya Siska, Angel, Naura, Cynthia, Markona, Jarona, Saripah. Sekarang Pamela. Padahal orangnya mah dia juga. Ih kakak bisa aja gombalnya. Buset, siapa yang gombal? Gue lagi ngomelin lu. Nama banyak banget, orangnya cuma satu. Ih kakak kok kasar sih sama cewek? Secantik dan selembut aku. Gak boleh kak kasar sama cewek. Kalau sama admin slot mah boleh-boleh aja. Ih kakak, admin slot juga wanita kak. Kakak udah makan belum kak? Bisa biar ngerayunya, biar gue GR. Ujung-ujungnya mah disuruh daftar dah gue. Ih kakak kok bisa tahu ya? Kakak hebat. Jadi gini kak, kakak mau nggak Pamela bantu sampai JP plus WD 100% kak? Dengan minimal deposit 100.000 kakak. Ujung-ujungnya pasti suruh depo. Ini spesial loh buat kakak, dijamin JP. Dikira martabak kali spesial. Ini lebih dari martabak, spesial kakak. Abang lagi kagak gablek duit, Neng. Jarang-jarang loh kak Pamela mau bantu orang. Duitnya kagak ada, Neng. Kemarin terakhir duit celengan abang buat beli sendal jepit habis buat depo. Jadinya abang nyeker ini kagak beli sendal. Kalau ini asli kakak, gak ada tipu menipu. Menipu kan dosa kak. Yang udah-udah mah rungkat mulu saya, Neng. Omongannya doang manis, katanya dikasih JP, tai kucing JP. Ya udah Neng ah, abang lagi sibuk ini. Bukan main di admin slot, kita udah mau taubat masih dirayu-rayu aja. Kalau ada setan lewat berapa ini mah, bisa anggot lagi gua. Akhirnya dikasih JP juga aku. Rezeki memang gak gimana. Buset dah, girang amat bang, kayak ibu-ibu habis dapat sembako. Iya dong, saya habis JP 10 juta. Lah enak banget bang, bisa kali ngombe dikit. Enak aja kau ngombe-ngombe. Usahalah, jangan mau enaknya saja kau. Au bang, pelit amat sama duit haram. Terserah saya lah, duit saya. Kalau nggak kasih tahu deh caranya gimana bang biar bisa JP. Kali aja saya bisa JP juga. Mau tahu aja atau mau tahu banget kau? Mau tahu banget bang. Ya sudah, ku kasih tahu kau. Tadi ada admin slot nelpon aku. Dia bilang mau kasih aku JP 100% kalau aku deposit 100.000. Ya sudah aku deposit saja. Ternyata benar, kasih JP 10 juta. Bahagialah aku. Lah yang bener bang. Bener lah, masa aku bohong. Soalnya tadi ada admin slot juga nelpon saya bang. Tapi saya nggak mau depo, soalnya takut terungkat lagi saya. Alamak, kau sudah menyanyiakan kesempatan emas lai. Harusnya kau deposit biar bisa JP 100% seperti aku. Kesempatan tidak datang dua kali lai. Ya sudah lai, aku balik dulu, mau menikmati kemenanganku. Buset ya, enak banget ya ngetin orang pada JP mulu. Lah gua kagak JP, rungkat mulu rungkat. Pas banget admin slot nelpon gue lagi. Rezeki emang kagak kemana udah. Halo. Halo kakak, gimana? Minat gak sama tawaran aku yang tadi? Tapi bener kan JP 100% ya? Beneran kakak, masa aku bohong sih? Kakak deposit 100 ribu, nanti aku setting akun kakak biar JP 100% kakak. Ya udah Neng, abang nyari duit dulu dah ini buat depo. Ya udah kak, Pamela tunggu ya. Salam rungkat kakak. Maksudnya salam JP kakak. Ya nyari duit kemana ini gue ya? Kesempatan mas, jangan digangguin ini mah. Kali aja JP kayak abang-abang tadi. Jalan satu-satunya, dua udah ini mah. Gue telepon dulu dah. Halo Er, lu lagi di mana Er? Gue lagi di ATM, Ing. Ini lu dicari sama Neng Anissa di warkop. Anissa, anak apa Ustadz ya, Ing? Iya Wer, yang buat tau banget itu. Lah, tumben banget itu dia nyari gua. Emang ada apa, Ing? Gue jadi ter-Anissa-Anissa. Iya Wer, katanya dia mau ngomong empat mata Wer sama lu. Lah, yang bener, Ing. Mau nembak gua kali dia, Ing. Kayaknya sih begitu Wer. Ya udah lu kemarin nih, ditungguin sama dia. Ya udah gua OTW, Ing. Akhirnya pelet gua bekerja juga dengan sempurna. Gak jomblo lagi deh gua. Lah Ing, mana Neng Anisanya? Iya Wer, dia lagi ngangkatin jemuran dulu. Abisnya nungguin lu lama banget. Yah, dah lah, malah gua udah make wangian ini. Emang bener dia mau nembak gue, Ing? Kayaknya sih begitu Wer. Soalnya kalau gue liat-liat dari matanya mah, dia menyimpan cinta yang mendalam Wer buat lu. Yang bener lu, Ing. Ya ilah masa gua goro Wer. Akhirnya Neng Anissa mau nembak gue juga. Udah lama gue menantikan hal ini, Ing. Gue juga bingung Wer, kok Anissa mau ya demen sama lu ya? Ini yang dinamakan jodoh yang tertinggal, Ing. Buset, kayak judul sinetron itu. Kok kagak balik-balik ya Neng Anisanya? Udah kagak sabar ini gue rasanya mau ditembak sama dia, Ing. Sabar ngapa Wer? Ngomong-ngomong, cepemu mencepekanku Wer. Apaan, Ing? Cepemu mencepekanku Wer. Apaan sih, Ing? Cepemu mencepekanku? Kagak ngerti gue. Ya ilah masih kaku aja. Gue minjem duit cepek. Buset ya, minjem duit cepek pakai ngomong cepemu mencepekanku. Kode itu Wer, kode. Kagak ada duit gue, Ing. Tadi katanya lu lagi di ATM. Otomatis mah ada dong duit. Duitnya gue ini buat beli celana legging, Ing. Ya udah gue pakai dulu Wer, ntar gue ganti. Ntar gue diomelinnya gue, Ing. Ya ilah, tadi kan lu gue cakep-cakepin Wer di depan Neng Anissa. Gue bilang duit anak baik, orang nggak pelit. Soalnya Neng Anissa nggak suka sama orang pelit Wer. Lah emang, Ing? Lu emang teman paling pengertian, Ing. Ya udah kasih gue pinjem cepet Wer. Kalau lu nggak ngasih, ntar gue bilangin dia Neng Anissa kalau lu pelit. Lah jangan, Ing. Ntar Anissa nggak mau lagi sama gua. Makanya kasih gue pinjem Wer. Emang lu buat apaan sih? Buat depo Wer. Lu tahu gua kan, hidup tanpa depo bagai taman tak berbunga. Ya udah nih, gua kasih tapi ganti ya. Soalnya duitnya gue itu. Udah tenang-tenang aja lu Wer, pokoknya beres. Ya udah gue mau depo dulu Wer. Lu tungguin aja Neng Anissa di sini ya. Dikit lagi juga balik dia. Ya Ing, doain gue ya biar gue nerima Neng Anissa. Doaku menyertaimu Wer. Ya udah gue jalan dulu Wer. Siap kawanku. Gimana aja udah caranya biar bisa depo. Waktunya kita bermain. Ayo laki, petir ki. Buset dah yaki, ngajakin berantem ini mah. Nah ini udah pecah mahkota nih, kasih petir ki. Buset bener-bener dak yaki, kagak dikasih petir juga, kagak mau modar aki-aki. Ayo laki. Yah dialah, habis lagi modal lah. Ketipu ini gua sama admin slot. Mana komisi aku mbak? Sudah 100 orang aku ajak depo hari ini. Oh ini bang komisinya. Kerja bagus bang, besok lagi ya. Tenang saja, sudah aku atur itu. Buset dah, mana ini Neng Anisanya? Udah 2 hari gue nungguin, di sini kagak nongol-nongol. Ini mah kena gue ditipu sama Toing. Yah, dah lah, malah duitnya gue buat beli celana legging diembat sama Toing. Jadi ini gue dikutuk jadi celana legging sama nyak gue. Wer, kita kemana nih ya yang enak? Dari tadi jalan-jalan aja, keliling kampung udah kayak ronda. Gue juga bingung, Ing. Dan kita ke Kojem ayo, Ing. Ngelatih John Cena gue nih. Buset, bocah kalau punya ide cemerlang banget. Ayo deh, sekalian gue training rambut gue juga nih. Ampun mas, ampun. Jangan banting aku mas. Ampun, aku ini istrimu mas. Rasakan ini, rasakan itu. Buset dah, Wer. Rasakan ada ini. Suara cewek jerit minta ampun, Wer. Ampun, mas. Kasar amat tuh laki menah. Lah, Ing, kayaknya ini mah bobo KDRT, Ing. KDRT apaan, Wer? Kekerasan dalam rumah tangga, Ing. So tau banget lu, Wer. Lu kagak denger ceweknya lagi keenakan. Buset dah, Dasar otak mesum. Lu kagak denger emang? Ceweknya mau dibanting. Buset, kayak Smackdown. Main banting-bantingan. Kita kudu tolongin ini, Ing. Sebelum ada pertumpahan darah dan perceraian, Ing. Udah teriakin, Mer. Bang. Permisi, Bang. Ada apa ini ribut-ribut? Lah, abang yang ribut. Kita ini kata ribut-ribut. Itu ngapa tadi saya dengar wadon mau dibanting. Kalian tahu apa soal perempuan? Kalian kan masih pada jomblo. Tolong saya, Bang. Tolong, saya dikasarin. Lah, kasarin balik, Neng. Buset dah, Wer. Malan seksi banget wadona. Kalau yang berbau-bau seksi mah, gua kudu turun tangan ini, Wer. Gua serahin sepenuhnya sama lu, Ing. Oke, gua ambil alih. Bang, emang apa mulanya? Sampai cewek mau dibanting-banting. Ini, Bang, istri saya mau main slot. Bodong, Bang. Bohong, Bang. Dia yang main slot, Bang. Mahkota pecah nggak tembak, Bang. Tapi dia yang marah-marah sama saya. Mau banting-banting saya. Seakan-akan saya petasan banting. Pentol korek. Gue yang rongkat mulut tiap hari biasa aja. Lu laki beraninya sama cewek lu. Kalau emang lo laki, adepin Wer nih. Lah, ngapa jadi gua, Ing? Soalnya gua kagak mau berantem, Wer. Bilang aja, lu takut. Sekarang begini aja dah. Kalau emang laki neng kasar, udah tinggalin aja, Neng. Laki begini mah banyak di kolong jembatan. Mendingan Neng abang yang rawatin aja daripada dibanting mulu sama nih laki. Tapi Neng masih sayang, Bang, sama dia. Buset dah, mikir Neng, mikir. Ngapain buang-buang cinta buat laki-laki yang gak bertanggung jawab, main kasar, tukang main selot. Mending tinggalin, Neng. Masih banyak laki-laki yang tulus cinta sayang sama Neng. Contohnya abang nih. Iya juga sih, Bang. Tapi gigi kopling, jangan coba-coba ya rayu istri saya. Kamu kira dia suka sama laki-laki dekil kayak lu? Buset dah, songong, Ing. Lu dikata dekiling. Kalau ngomong bener banget ya. Buset, lu belain dia, Wer. Kagak, Ing, belain lu. Lah kan kita sahabat bagaikan kedondong, Ing. Dari Bianci, yakin dekil begini, tapi gue kagak kasar sama cewek. Penyayang, sampai lagi kalau wanita-wanita seksi. Sayang banget gua. Tapi buktinya lu masih jomblo. Gak ada yang mau kan sama lu? Sambal kadaluarsa, jomblo itu bukan berarti nggak laku. Tapi jomblo itu nggak mau disakitin atau nyakitin orang. Jomblo itu penyayang, paham dah lu? Bilang aja emang lu kagak laku. Pakai segala ngeluarin kata-kata mutiara lagi. Udah, Neng, tinggalin aja laki begitu mah. Kalau gue mah udah gue cerain laki begitu. Lah, lu doyan sama laki, Ing? Maksud gua kalau gue jadi ceweknya, Wer. Lah, emang lu mau jadi cewek? Seandainya, Wer, seandainya. Gue permak tuh bibir. Iya, namanya lu doyan sama laki. Setelah lu dah, Wer. Udah, Neng, mending cerain aja, Neng, laki begitu. Ntar Neng tinggal milih dia, mau sama saya apa sama Toing. Siap jadi calon ayah yang baik. Buset dah, lulu juga tuh mah. Atur mah, tinggal milih Toing apa Doer. Kali aja dia milih Doer. Kagak mungkin dia milih lu, Wer. Udah pasti milih gua. Lah, emang apa, Ing? Punya lu kan kecil, Wer. Masih gedean punya gua lah. Buset dah, ayo kita adu, main gede-gedean. Ngapa jadi main gede-gedean, Tit? Habisnya gua agak seneng, punya gua dikata kecil sama lu. Jadi gimana, Neng? Cerain aja udah. Tapi, Bang, saya masih cinta, saya masih sayang sama dia. Tuh, lu denger ya? Iya, dialah bodo amatan udah. Cewek kagak semenggah sekali, udah mau ditolongin, tetap aja milih lakinya kagak bener. Udah dibanting-banting, dipukul, diselingkuhin, masih aja mau amat laki. Ayo deh, Wer, kita pergi. Kagak penting banget ngurusin yang begini. Buang-buang tenaga aja. Lah, ayo, Ing, come on. Udah, Bang, banting-banting lagi. Kalau perlu sliding tackle kakinya sampai patah. Ampun, Mas, ampun. Jangan banting aku, Mas. Ampun, aku ini istrimu, Mas. Rasakan ini, rasakan itu. Ampun, Mas, ampun. Jangan banting aku, Mas. Ampun, aku ini istrimu, Mas. Rasakan ini, rasakan itu. Heran gue, Ing, sama cewek begitu ya. Pikirannya kemana coba? Padahal udah dibanting, masih mau aja sama tuh laki. Padahal kan ada laki-laki yang lebih baik di depan mata dia ya, Ing. Siapa lakinya, Wer? Lah gua, Ing, lelaki yang paling baik. Baikan gua, Wer, sama lu. Lah, baikan gua kemana-mana, Ing, sama lu. Lu mah bukan baik, Wer, tapi blow on. Buset dah. Udah, yuk kita jual nih sepeda. Lumayan buat depo. Buset dah. Sepeda boleh mana itu lu? Ngambil di rumah yang tadi berantem, Wer. Buset dah. Sempet-sempet dah ya, nyolong. Habisnya kagak punya duit sekali, Wer. Lu emang cocok banget, Ing, jadi maling. Lu juga cocok, Wer, jadi asisten maling. Ayo deh kita jual. Gas 12 kilo, Ing. Ampun, Mas, ampun. Jangan banting aku, Mas. Ampun, aku ini istrimu, Mas. Rasakan ini, rasakan itu. Ampun, Mas. Rasakan ini, rasakan itu. Dia, Wer, bosan bener rasanya gua. Tiap hari beritanya KDRT antara dede dan kakak, kakak dan dede. Oh gak bener gua manggil lu kakak. Budek buat lu. Makanya kalau gua lagi ngomong dengerin pakai kuping, jangan pakai bibir. Ku geragot lu. Buset. Lagian gua lagi serius ini, Ing. Balas chat dari saudara gua yang di kampung. Katanya sih mau nginep di rumah gua seminggu. Lah, emang lu punya saudara di kampung, Wer? Punya dong. Jadi nyak gua sama nyanya dia lain nyak lain bapak, Ing. Buset, bagaimana sih, Wer? Jadi pengen bingung gua. Lu besok naik kapan kemari? Oh, naik kereta. Ya udah ntar gue jemput ya di Hotel Loyo. Buset dah, orang naik kereta jemputnya di Hotel Loyo. Agak sekalian nono di Hotel Puyuh. Lu emang ngapa pengen nginep sampai seminggu di rumah gua? Gini Mang Doer, saya mau nyari kerjaan di sini. Kalian nyari jodoh. Bujuk lah, gua jalan ketemu demenan ini. Pokoknya kalau ada cewek yang demen sama lu, oper dulu ke gua ya. Soalnya gua kan lebih tua, jadi gua lebih berhak. Lah kalau ceweknya demen banget sama saya gimana, Mang? Masa saya tolak apa? Iyalah, mana ada cewek demen banget sama lu. Muka lu aja udah kayak gorengan 3 kali diangetin. Kek. Buset dah, kalau ngomong pedes banget kayak cabai jablay. Ayo dah, kita ke rumah. Gas 3 kilo, Mang. Lah, itu kan ciptaan gua. Kok lu tahu? Lah, saya kan sering nonton Bang Doer di YouTube. Masa sih? Ayo dah, gas 12 kilo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Wer, mana nakam? Lah, ini Mak, sama Doer. Tong, lu apa kabar? Bagaimana ononya lu di rumah? Sakit? Sakit-sakit dikitnya. Bagus dah kalau sakit. Ayo dah masuk. Ininya udah masakin spesial buat lu, Tong, nakam. Semur bialok sama tumis genteng. Waduh, jadi dah gigi saya rompang ini. Sayur kala jengking nggak ada apanya. Sekalian biar saya mati keracunan. Bisa aja Tong nakam bercandanya. Ayo dah masuk. Bang Doer, saya berangkat dulu ya, nyari kerjaan. Iya, kita sono. Ongkos ada kagak itu? Ada ini, Mang, buat beli teh jus. Ya, udah 3 jam ini gue belum melakukan deposito. Malah tangan gue udah gatel-gatel aja nih. Nyari suntikan di anak mana ini gue ya? Pusing pala rambu. Itu siapa ya? Romana gue bareng ya, Tono. Bocah, dari mana mau kemana lo? Kayaknya bingung banget lo. Ini Bang, saya mau ngelamar kerja, tapi belum dapet ini. Udah sini dulu kita melakukan pengobrolan. Siapa tahu ada informasi seputar kerjaan. Wah, boleh Mang. Bang, kenalin saya Nakam. Abang namanya siapa ya? Kenalin, gue Toing Pandersar. Ngomong-ngomong lu bocah mana ya? Kayaknya gue baru ngiat lu. Jadi gini Bang, saya saudaranya Doer dari kampung. Lagi nginep kalian nyari kerjaan di sini. Oh begitu. Berarti lu ketemu orang yang tepat, Tong. Maksudnya abang ini punya perusahaan gitu? Perusahaan sih kagak punya, tapi ada kerjaan yang sangat menguntungkan kalau lu mau. Lah, mau Bang. Kerja apa itu? Sini lu gue bisikin. Lah, mau baca ya Bang. Kebetulan saya ini ada duit cepet buat biaya admin. Ya udah, tap gue sekarang. Tapi lu jangan bilang ke Doer ya soal ini. Oke Bang. Ayo pisang turun pisang, lope turun lope. Buset ya, kagak pecah-pecah tuh anggur. Jangan-jangan lagi busuk nih buah-buahan. Yah, dialah, habis lagi modal lah. Ya Bang, terus gimana dong ini? Lu jangan khawatir, besok kita coba lagi. Soalnya ini baru awal, masih ada akhir. Yaudah besok saya balik lagi ke sini ya. Bawa duit yang banyak kan ya, soalnya besok buah-buahnya seger kayaknya ini. Tapi besok tenang gak nih Bang? Udah pokoknya lu tenang aja. Gua kan penakluk bonanza, jadi gua tahu kapan buah-buahnya seger. Besok udah pasti seger. Yaudah saya pulang dulu dah. Nakam, lu mau kemana itu? Buru-buru bener. Ini Bang, saya mau nyari kerjaan dulu. Abang punya duit apa itu? Saya pakai dulu buat ongkos. Lu mau berapa emang? 200 aja deh Bang, buat beli lollipop. Maksudnya buat beli teh sisri. Nih duitnya. Yaudah sono merat, gua doain biar dapat kerja ya. Pokoknya kali ini kita harus berhasil. Iya Bang, soalnya itu duit boleh minjem saya sama Amang Doer. Tenang aja lu mah. Tapi kayaknya buah-buahannya belum seger ini jam segini. Kita main di aki-aki Jios aja dulu sementara. Saya mah ngikut aja Bang, yang penting menang. Udah gua atur itu mah. Ayo Ki, petir Ki. Bujuk dah aki-aki. Kagak nawin bener dah. Udah tua makin kagak bener banget nih aki-aki. Ayo lah Ki, kasih petir Ki. Buset ya aki-aki. Makin tua makin ngeselin, makin menjadi-jadi aki-aki nih. Gue sumpahin kelindes kereta lu aki-aki. Yah dialah, rungkad lagi aja ini. Ya bang, bagaimana ini? Duit tinggal segitu-gitunya doang. Udah lu tenang, gue masih punya ide 2 buntelan ini. Sini gue bisikin lo. Tapi ntar Bang Duer ngomel lagi. Ya ilah, bilang aja perjalanan kerja jauh, butuh kendaraan roda 2. Tapi ntar ganti ya bang. Udah pasti diganti lah, lu tahu gua kan. Jadi bang, saya usahain dulu ya. Ya udah, gue doain berhasil lo. Lah, lu balik ntaran amat, katanya mau nyari kerjaan. Iya nih mang, saya mau minjem motor ya, soalnya capek jalan kaki nyari kerjaan. Bisa-bisa jempol saya pada pegel. Ya udah, pakai tuh, jangan lama-lama ya. Ntar siang gue mau nganterinnya ke tempat yoga. Bentaran doang mang, saya kan mantan joki. Joki balap? Joki main panggal mang. Buset, main panggal, ada jokinya segala ya. Yaudah, pakai kita sono. Nih bang, saya udah bawa. Buset dah, iya itu, cakep udah lu. Gua telepon lu dah penadanya. Halo bang, ini motor udah ada. Abang sini aja ya, ntar saya serlok. Mana motornya, Lai? Ini bang, mantap udah caranya nih barang. 3 juta sudah saya beli. Lah tambahin bang dikit buat uang bensin. Tapi benar kan ini barang nggak ada yang rusak? Ya ilah bang, cek aja sampai mata lu betelak tuh. Masa barang rusak saya jual apa bang? Kepuasan pelanggan adalah kebahagiaan kita bang. Ya sudah 4 juta ya. Oke deal. Ya sudah, ini uangnya. Akhirnya kita bisa depo juga ini. Sekarang kita main di Princess dulu. Soalnya gue dapat info Princess lagi gatel. Gue yakin banget ini dicipok mulu. Oke siap abangku. Lah, bocah kemana itu ya? Udah jam 4 belum juga pulang. Buset, gue lupa. Nakam kan gak bisa naik motor. Kudu gue cari ini mah. Takutnya nabrak jemuran janda doang. Ayo Ces, kasih cipokan mesra Ces, biar makin cinta Ces. Yah dia lah ngembang-ngembang doang, kagak mau dicipok. Jadi udah nih mah, gue perkosa Princess. Buset ya, rungkad lagi aja ini. Ya adalah, gimana ini kalau saya ketahuan Mang Doer, motornya udah dijual lagi. Bisa-bisa dimutasi saya. Udah lu tenang-tenang aja nakam. Tenang mata lu somplak, udah rugi banyak masih disuruh tenang aja. Gimana mau tenang ini? Lah kam, ono kayak Doer mau kemari. Lu ngumpet dulu dah, gitu dah di belakang pos. Lah yang bener bang, bisa kawat ini. Yaudah, gua ngumpet dah. Ing, lu nggak cedera gua apa? Lah, kagak kawanku. Gua dari kemarin kagak inget siapa-siapa. Paling gua ngeliat janda kontrakan sebelah doang ngono. Dari pagi sampai gini hari belum juga balik. Malahan motor gua dibawa lagi. Suwe bener ya tuh bocah. Apa jangan-jangan dibawa kalong wewe ya? Ilok apa Ing? Yah, gimana dong Ing? Lu ada dana apa itu? Gua nanggung banget ini, main lagi enak-enak habis. Buset dah, bocah. Di mana aja, kapan aja, kagak lain-lain ngucap ah. Saldo mulu. Gua aja lagi puyeng ini. Motor gua dibawa sama saudara gua. Malahan belum balik-balik. Takutnya dibegal doang itu bocah. Kali gitu, sisa-sisaan. Kagak ada Ing. Ya udah kalau kagak ada mah, jangan maksa wer. Lah, lu yang maksa gigi siluman. Udah wer, gua buru-buru nih mau balik ini. Nya gua nyuruh ngecat B2S tadi nelpon. Sono merah di jauhan. Kemana ini ya si Nakam? Nakam. Pulang tong, pulang. Ya, dah gimana nih gue ya? Bisa digedigin ini gue sama Mang Doer. Kalau dia tahu motor gue jual sama Toing.